Uri kaunti ya Meru ikwonekana guchererwa kiri ubangania bwa budget, nandi kwina weru nyuma ya kwoneka mendekithia ja untu bubu. Kuringana na watho, kaunti iri na kagiita karia yongeri kiri gutigira ni kugania kigina giki, kinya kethira mwaka jwa thirikari no jwithirwe juri gukuruka na mwankira nandi. Nyuma ya kwaraniria gwa kagiita, MCAs ni berikene bakamukira mirandi ya witi na mbere ya mugana jwa milioni 33 na ti 45 iria bendekithagia, aria nwe gavana akamukira milioni 8 cia kuruguria ngugi o kiri ward. Boniface Mongera na gutwa Chikinya. Bakuma kiri obisi ya Control Budget na ja Nairobi na beru bacoke barikanie, kamiti ya mwanya kuma kiri rutere rwa bunge ya kaunti ya Meru na ba rutere rwa gavana ibatiri mwe bakara nthiguru na betikaniria MCAs ba bunge ya kaunti ya Meru bakethirwa bakiona ciringi milioni 33 kana 33 milioni ndene ya wondi ciao kiri mwaka jwa kithirikari juria twitite kwambiria. Kurega kwere no kwaumaira nontu MCAs benda ciringi milioni 45 kana 45 million, aria gavana nwe abanenkaira ciringi milioni 15. Kuringana na memorandum iria igwathanitwe na estimates cia mwaka jwa 2024, mwaka jwa kithirikari 2025, uju niu ciringi milioni 33 ikethirwa ciitumika o ki wandi yonthe. Ciringi milioni 18 ikethirwa igiita kiri mirandi ya maendeleo iria MCAs wonthe ugirite ndene wondi newe. Kimanja gia ciringi milioni 4 nacio ikethirwa igiita kiri wondi yonthe kiri maendeleo ja gavana jaria jathijikene ja flagship projects. Na muthia, ciringi milioni 7 kuma kiri ugoti bwa maguta buria bumanagia na bodi ya KRB igiita kwithirwa ciithondeka barabara mwanya mwanya kiri wondi yonthe. Nteto ingi nacio, na itina mikiri kana minga kuma kiri Kanyoni Mtwetu, na atwirite kamiti iji nieremirwe kwithirwa igitikaniria ethirwa ciringi milioni 3.6 cia basari ikethirwa igikirwa ndene iji milioni 33 kana ikethirwa ciri mwanya. Bubwe bwa kenda, bwa 10 nabu, na kinya ethirwa kuthomwa kwa bajeti iji ya kaunti ya Meru, amwe musono jwa gwitigirwa gutumirwa kwa mbeca, appropriation bill, jukethirwa jwikurukia mwaka jwa kithirikari, iria ni mweri jwa 6 tariki 30, kiwatho, no bethirwa bakienderea, indi bakaunukaria nusu ikwote mbere, iria ibatere kwithirwa ithira mweri jwa 9. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma aja king'inang'inene kiria ki mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mongera.